Ютюке Эболлон эфирге Сахасире информационный бери студияға Эдуард Рудых. Сахасире коронавирус Британия тағы штаммынан екке кейгіреді. Илдар Ханасей Николаев Салайны пытсуалы стаб мұннегар. Республика бетігер эпидемиологическай бүгі майгы устугур бұтын. Турсияттан кәлбен жокуыскай кура джекергенегер екке кейгі ковид бұк өрігінен өлдегіта бігерген бетін туынан етіннеді. Британская штам ден аттамыт коронавирус көрінгі бұдан түргенлік тарғанырынан себестен кейін куракка куттал суғыр. Білген үгіз ке омық серігер сынгелаңа сындер ол егер Турцияға, онын ғыры тастан әбей кейрен сөп. Илдархан жон олары седдерінен терілтелерінен омық седдеріттен келер жону контроллағыны күйірдерге сұрдақтаты. Келәтчілер қаяндағаны ПЦР тесті тұттаран ол түмігін ГОСУ сұлуға порталығар бар туз кабинеттергер ұғықтақтыр. У нас на территории республики подтвержден первый случай британского штамма, завезенный нашими жителями в Якутске. Так, семья из Якутска, которая отдыхала в Турции, в начале апреля приехала, заболела. Так, по приезду, хотя анализы при въезде на границе были отрицательные, через три дня заболели. Вот, и сейчас уже после проверок лаборатории за пределами республики официальный Роспотребнадзор уже дал заключение, что это британский штамм. Соответственно, с учетом того, что этот штамм опасен тем, что он распространяется гораздо быстрее, у нас, по крайней мере, по Якутску уже есть, ну, серьезная угроза. Илдахан Республика муниципальный терилилерин суал ыстап тыргар. Жонғы қачық мерелері тутуғар әлбәк болан джекергенінен терәйінлерден айылғаға тақсылардан мойовкалардан ақастынар тоғыстоғын бұғарар үліні күйірдерге сұрдақтады. Үрігі қаптары жон ақсаны натчатар тұтын жон бейбейіні күтті алты ара төхі қылларына натчықтақ, транспарға әпшестіне сендерге социалыны арыты тұтуғы масканы кәти, терілтелерге санитарны эпидемиологическе әрдебілдер тұтуғы болғычула болықта. Айсен Николаев маны тәңі үйерек тәрілтілігі дезинфекцияны ғытарға, жон температуратың контролурға, эпидемиологическай бұғыттан, майғыттан көрін карантин мерелерін кемігер қойтаппа қылынарға болғым тұғырулықта деді. Жон олары социалыны тәрілтілігі санитарыны мерелер төхі тұтуғаларын өссі түгіл бербер келіргетті. Санатар болуға коронавирустан бұғыныларға ГОСУ сұлуға нөңі әбетір олары сирінен поликлиникаға тиен сайбылығыне берек қысып. Соответственно, оперативным штабам всех муниципальных образований необходимо усилить разъяснительную работу с населением о необходимости соблюдения ограничений, чтобы люди отказались от проведения больших семейных мероприятий, коллективных выездов на природу или на различные маевки. Также необходимо повсеместно принимать меры по недопущению массовых корпоративных мероприятий, организации различных субботников, общественных спортивных мероприятий на слегах, поселках, городских округах. Задача сегодня стоит по максимальному разобщению людей, по минимизации контактов для стабилизации эпидситуации. Сотор кабинет республика бетегері бейға қарыстабыллақ сығынден бірігі ұлыққы келдеректері Росатом Сударсыны корпорации ғытар программаты білген төт регион өлелер. Бүгін корпорация представителері бейға қарыстабыллақтық сығыннар чеген кейі сайдыдың тосқолылыры ден конференция ғыттылар. Тәрәңі республика бірбітілістетін береседетін сол бұячы Кирилл Бычков, өрек оны дұруве қарыстаулы министерстеветін бересевителері қытындылар. Бұл программа бастатан тұран өрек оны дұруве қарыстаулының әргелергер кириға. Сүрін соруға дойдығыт сайдығыты нейлене ақсаны әлбірін тұғығар чөл тұрықтағы бәе дұруветер қарыстабыллақтық сыйғаннар көлуенені итен тағары. Мәні біремені бары ұқтақ, мәні энергия барыны ұқтақ. Оны кеге үлелерін эффективныға бұдан үрдік бол ұқтақ. Ол ұрос атын бәті, ондан таққа қол үлләбіт үлетін түмігінен, оңыран тағар бұд механизмдерін, оның подходтарын туғананынар бұл білігін олық әйгетігер барытығар тарғата әделдір. Сақа сәрінің сұрыналы ұстығынан историетігір бір белек әрдейс кәмкелі. Бүкіндерге Сақа бәчә әттерілтеті ұлыста редакциялері төмер сонынлар ототес ұлыс кәтенінен кәпсир сайттарын өлелетін сағалыға. Мантанала улус олохтохтору сонуну бечеттенен тақсар қығыттын револбакка әбі өсті күйар сетімінен ағыр қықтын ұқтыра. Атынныгет таққа сонунары кепсир сайтын ұқтыра. Сайтқа боллағына
қағыттан тоқтағаны итеғаға соқып болар. Бейті бүттен болана бігі бойан бар, иттен бұл кетігінші үрбе бері сылға тақсыбыт сонынлары бартын келдепті біт. Бұл банда болана рубрикаларынан барта арақсар. Оланы болана әйге сила тұрда ұрфыден сайтынан керен көрек құтынсе. Білеген интернет сетіменен редакция страницы тұр кейлеркі қолықтанына манна ағатшы ұлу сонының бәле түгеннер берейлерін аудио тахарылары, қартыскалары, видеорапорташтары онтан да атыны көрер қықтанылар. Манна үшеген бұл орны ұлуын республика, республика бар атынлыстар көрер, әме бейге тоқтар бұт, земляктар бұт, тәкәрі сейханлық бар құратаға бар жонлар бұт, ұнатағыны бүйдегер бар жонлар бұт әме бұ сайты керекті де. Онатын бәем емі бір нелек оқтау болырын бұйыртан бұл сайты. Бәем бұғылың еппіптің барытын маңын информация бұйт бар. Наға жөйті өлкөсі дебетінен өрен тұра бұл. Горны ұлығығыр үлік үйе қағыт редакциятын сайтын арылытығыр үксел өлігер тәрілтелері әпшестіне корреспондентінер кәлін ағарды ләйтілер. Нәлейін яға табығыста қайыз қарылы бұтын білеті әйтілер. Бұлыңы ғамай олық бұл үрді білі барты интернет сетімінен болды. Соответственно, будем дать информация, мы барне тунен кадах херахтах болуга туттулар маллар баллары диага, например, бибиги херетер битне хвестен тух первичные средства, пожа тушение барне, например, биги блин уже через этот сайт дюнген информация будет на третьях подтемит остановит. Технология балысқандық сайдар кемегер саңы соның қайысқалары ағатшыны күтті бұсты спат сетемелоқ тұр кем ідді біле болла. Айыды Нагавицына Михаил Мардовской Михута бірджелесті қорнай. Бүндөдү дүнөн донор күнүн билетибит. Бүгүн тынчагы 132 сыллакка Эдер Акушер Андрей Вольф оголомун жактарга атын кие ханын кутан иологун быгабыта. Ол курсун бүгүн сыналан Россияга донор күнүн билетир тууна 2 тынча хатта кылтан билдир биттире. Сыллата Россияга мөлүйөн аңара кие каңына дыйр оттону сака сергер билинге тургунан 10 тынча донор бар. Мантын үксілдері кейін көрекке оттан атыттар ұлыстар көлірілір. Донор күніге ражы күскайға олырыр, донор варантердар келіңі 5 сылғы тоқтауға чабыты бірді қанын бербеткейіғі анал чепчетілі картыны тұтырдылыр. Сунтарго ого жоғырын сайынларар кейінгі инженер будущего дені әбі үрәқтәйін жарыға бар. Бұ үрәқтәйін көметінен ұлысқа әлбәқ инженердер етілден тақсылыр. Ойячы Андриан Максимов бұ қайысқынан үләті әлбәқ. Сунтарда корреспондент білім нәуеті сюжетін көрің. Үғық ұтық сірігер сәхен түйілге әкелін тұрауыд. Кәннікі кемге сәхен түйілге күнчәйін оғы түйілге дегер күбілуен, 2 күн ұстата үғық кемнергер олыс әлбәқтір әйіндер манна болалар. Көргі күрдің бұ түйілге олыс әргер бет, маныққа культура салынтата саңардар тұғыттан өрәғірі әйге дегер әти оңыр бұтығар ұлақан күн көрестеріліне. Күнчән түйілге үтчет жұны ұғуя ыңыры тұрын күрдік. Оғы жұңға чугас боларғар бұ проектағын күрі олақан олық болар. Ұлыстағыр хетектурны қақыт оңы сұнтартын, әлге әйттен тойбұқойттан ағыз қаманды күттіңі ұлылар. Оғылар түйілгені саңырдығы олыс әлбәқ санағыла ақтар. Күнчәнеті зона өтті қабар болықта қол, детскі бұлышақ көбей әттәңін, скамейкалар мастар етінеген бартын келлер еқпет, әрәрі барыта хембер ақылы Хақылы стиль ақ болықтақ. Кейін өдірі өксілері бар сақалы дизайн ақ архитектураны олыққы келдірер, ғылы ақтар. Беге бұ зона отдық бұды бар хастақ болыстыр қабағады бұд. Беге манан біз ұртытыр беседқа орық бұдын әп, бес оның мұнықтақ. Бұд әрәңі көрес берейін ұғыятшы Андриан Максимов жоны тұруаран өрделлер. Андриан Егорович ұғыятшы бұғытынан номну 15 сыл үлелен оғы жоғын сайынлар кейінге инженер будущеваден жарғы ұппыта бәсі сылы болар. Әлбәқтік программын келдірілді бейт, инженерлің графиканы келдірілді бейт, оны олыққа кері проекттер бейге үлелі әтсі. Тәрітті кереді күтті туғанына тәрәңі аналла көйек әкран үләхеті үләні білігіндері тұрары олыс жүге. Директивный доскаға Андриан Егорович сайтын күрдіребін. Салты кені бұ сайттығар анал общеобразовательный развивающий программалара барыта керен тұралылар. Сұнтар сыдытытын сайттығар керенгіт интерегерге жон көріктері. Оғылыр көрілер білеген аңардас маңын елеске. Компьютерге тейілден тақсыбы деп болдағына, аны олыққы керергер, үп көрілен, күнчән түйілге саңытыңнанын. Марика Білян, Числа Борисов, Сахателеменді Сунтар. Білі ұлғын бөтіңіне елеген олықтығы педагогический өлі бәтеріне Ирина Прокопьева қанның барар музыкалыны инструмент дұрубеға туғалағын білетір. Ол күді кіне бей анағы сылыстыта мандалинаға оңнен тарбақтарын әтшер. –
Ирина Прокопьева Алтонысылардаакка бүлүүтэгэ педагогическое училищага үөрэнер кемнеригер Абрам Тараховской оркестрыгар мандалинага оонюр этимдиен кен тутта кепсир. Онтон ыла биохон агыссыл ааста, онтон Ирина Петровна бүгүнгө диэри инструментын илже келле уяатчытын мактана саныр. Кини миген икки үлөрөп бите туакка мандалинага. Мен 10 класска ниттен иккери хыл үйрөмөтүм спец курстен. Онтон иккис сыл бар, битерер хыл бар, кини оркестргар чуйдык. Хамы исурак биттен сыджи битим. Үддүк өрүнөн наачыдык өрөтөрөтө би устал бит. Ирина Петровна тылгыныга осколага үлелий сылжан элбэх огону мандалинага оонюрга үэрэппит. Кене хандык багарар музыкальный инструмент кихи доробиятыгар тухалагын белиэтир. Билигин кене агывуын бийрэ күннете мандалинага оонюон тарбахтарын эрчиер. Тарбахтарын барыта органнар болалар. Эпті. Онан били ол органнар гэнен точкаларын тарианын барытын тыйта хачан. Оонюргар. Ол бу уңали билен мен бу медиаторы дебу дей бигерет олору. Ту тарием, ментебен тарием, куртахпен тарием, очоспен тарием. Он бу атахуахтар бах бербен тарием, он на сурахпен тарием. Он тюрета барта хайри, вилели турар. Педагогической үлебетерене Ирина Петровна комустюмелигер ыппыт сүбей беседетигер мустубут коротолық тоқтыры ұғын үйелені чөлі дұрлобай болу тұғынан сәлгі сәңәрі ихеттелер әлбәқ тұғалағы білділер. Бұ үйелеғ ұғын үйелемітін сұлын тұқыры үйелемет үйелеған қағында қалар бақы үйелеғдік, үйелеғдік, жоңы сәргеға тілерді үйелегі. Ирина Петровна өссе МТХ үнәйіне аға білен сыныян үйеретен от хомуютынан жарықтан мұта тюрдон сыл болла. Ол күрдік ие айылға анан үйіннерер отын бағын көжістәқтік туханы біленгі кемге ордық солталан мұтын бәлі етір. Еті күрдік ағам састақ бәтін олықтауғы бар жоңға үтіе сүбәхет бастың қолы бұр. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Беларусь сюмердемен командаты атыттан кыттар Ариян Тютерин оннан Дерей Бекринев көңіл тустуга Европа чемпионатыгар бронза медалын кисектер. Ариян Тютерин биен сетте килегадир яңы коттор бутбегы Начин Монгуш финалга кидди. Онон Ариян оскутар хапсыйлыгы кыттар кыктан оттон 6-15 килегадир яңы Польша бегы Кшиштов Беньковскай соучу финалга таксыбытын түмегер кинеху коттор бут Андрей Бекринев бронзаын кирсер. Оно тогда бегун чемпионата кискунгар кубирга сакасинен усе икки легионера Македониятан Владимир Гуров он на Польшаттан Эдуард Григорьев кирсиахтерем. Бучаста осуну мутетин нек кисю хадирем.